Bigenze gute none kumenga uranyabitse? Uriko urambaza uko bigenze? We ntubona ko najorewe? Aho. Ewe, uwo mwana w'abahungu ntaragura bwo. Ewe, yandondeye byose nibyo jengira ntarinzi. Ngo ibiki? Ngo gute rero? Ambwira ko mukamutobotobo ari we yadukenyereye. Mukamutobotobo? Sinzi rero ko bafatikanije n'umugabo, ibyo ntavyo nzi. Ubwo yambwiye ko ari mukamutobotobo, ngo ntakatagize ashe, ngo yararahiye ararengwa ko tutazopfa tumwonkanye icitwa ikibondo. Ngo banka ko ngo abana bacu botorana amatongo yabo. Sinzi rero twe ko atatongo dufise. Oya, nta bindi, genda ubikire ibintu unzanire na ya nkoni, jewe ngende duhigure. Sinovyemeza, ibintu ntawe bisabirako. Impanda bibiri. Jewe ngende duhigure, sinshobora kuvyemera, nyarutsa. Mbe inkoni yari nakurese, genda ubabaze neza ico babikuye ko. Oya, je reka. ndumva ko ivyo bintu umuntu Reka jewe ngende duhigure. Oya, genda. Ntawovyemera ko batugira nk'ibikoropesho. Ibi bintu ninde yobisabirako? Muragaburiye inzana zanyu mama w'umukunda, muduhambagira mubyo muduhambagiramwo. None ibyo byo ntibihigana. Ese ni nikigano? Ibi bintu ubona ko ari inde yovyemera? Nibiki none? Nibike none? Mwabarotsi imwe mugatora umukenyezi wa Maragarita, mukaza kumuhambagiramwo ibyo muhambagiramwo, mukamubuza kuvyara. Umurozi w'umurozi, iyo nsangaho umugabo wawe twabaza tugakubitana hasi. Ndagusoneye kuri umukecuru. Ubwo ga ntuzura umushinga ntahe, uraja ku bintu by'insaku ukabyemeza. Gisaku? Ukibaza yuko ari byo y'inkozi Amajambo y'isaku twemere muturoge rero? Oya, nukuri. Ngo ni isaku n'abangushi. Uri umushinga ntahe angana gutyo o, kandi ukaba ufise teka yuko uri umukuru w'umutumba. Ndi umukuru w'umutumba, aba muturogera ko ndi Oya. umukuru w'umutumba. Oya, nukuri. Umukuru w'umutumba niwo kurogwa rero. Oya, gerageza ibyo bintu vyikure. Mwabagesera mwe babarozi. Oya, nukuri. Ndagiye. Birakurengeye rwose kandi bitera. Mugumenye ko ibyo bintu bitazoherera ngaho, ndagiye. Ha. Abagabo basakura. Oya, nukuri. Hewe, ego niko nagiye. Ahubwo n'akamara mama. Mugumenye ko ibintu bitazoherera ngaho, sinshobora kubyemera, sinshobora kwemera yuko muturoga. Ha. Wa murozi we, wa mugesera we, to ndagiye, tuzoba tubibona. Yemwe mwebwe, ngo ni hafi. Ko muganira? Nanumvise aretse kuyitaba. Ni mwebwe? Wowe. Amahoro. Mahoro, mahoro. Nariko ndaturutura agatoki. Wagira ngo tuyaga amasigara cica. Oya. Abana. Kuyaga amasigara cica. Oya raho. Mbega bitwara gute? Hari ico atarabona. Muzanye. Nge ndakwereke. Wabonye? Muvugiritse yumve. Oya. Wabonye? Akira rero. Uwuzotuvuga nabi wese. Basha uzobakomakomereke. Sawa. Mwikorere mwebwe, mugabo muza muranyibuka. Oya, ntubona? Ibi ni sawa, ndabibona. Okay. Sawa. Ewe mama wanje, urakabagara. Yego, mugakaranani. Mbona wari ugerageje ngo Maragarita ducishije mu ncamake bitiriwe biraja hejuru, ntiwogerageza ivyo bintu Maragarita washyize ku kabihura? Jewe? Wewe. Nagushize. We Maragarita, basha sinirirwa ndavuga menshi kandi sinirirwa ndabidondora, kuko we warinze ubitegura utakurabigira ubizi. We rero niwiyumvire wigende ubuntu bitaririrwa biraja hejuru ngo amazi ari nk'inkombe, ubinkureko. Reka kwihinguza, none wowe uko wangize ntukuzi ngo Iyumvire ukoreshe umutima bwenge, umutima buntu, wiyumvire ibintu woba waranshizeko. Ubwire sha Maragarita ugerageze ubinkureko. Ivyo ndakubwira ntuvyumva. Mbega yemwe, ivyo bintu nibiki aho numviye urwo rwamo kuva aho naviriye hariya? Nibiki none we ntubibona? Ntavyo mbona. Ndiko ndamubwira ankura ivyo ko ivyo bintu yashizeko. Birihe ko atavyo mbona? We gasa nk'utabibona, je ndabibona. Ndinze nza kubimubwira ariko ndabizi kandi navyumvise. Ubwo ga ntuze wese abaguteranije, ico nokubwira abantu ukaja ku nsaku zabo, abantu barateranya, bazoguteranya aho urahura agacanwa, baguteranya aho usaba amazi. Badateranya niko ivugira nuko wahiriwe. Ndinze ndabikurikirana kuko navyumvise. Ushima ko nababaye n'iyisuka ntasubira kuyigumya mpereza. Oya, umusanze ku kivi. Iraba nawe. Umusanze ku kivi kumuyitwara. Nanje ndayitwaye. Itware. Mbere nta niyo ntwara, ndayihevye, mugabo ntibizohereraho. Eheraba ko onkuye. Umugore ari hano ye. Canke ndahaswe, ntavyo wabonye. Erega jewe nkuwe hariya n'induru. Arabagiza gute ha? Mugabo ico ndagushimiye, wamwihanganiye vy'ukuri. Ishwi mama wanje. Ego, wamwihanganiye gose, ico ndakigukengurukiye. Erega mama wanje, iyo imvura ikuvye gose urayibisa ukayugama, yemwe. Ngo ivyo wamushitseko? Ngo yego. Abo rero sinzi bamwe baza barumva amajambo aho baciye hose, sindababwiye ibintu vy'insaku, nk'ubu yakurikiranye insaku. Ngo erega ntibabeshanye, baba baribo ntumbaze, yemwe. Ha emwe, oya, mbere ndashizwe kuko usanga ku kivi kukubwira ayo majambo yose gantuzewe. Ahubwo ngize Imana ko atanjeje guca ino suka. Nawe wamwimye ururimi, ahubwo Imana yagufashije ko winumiye. Ha yego. Nkoze ikibi zira mukuru wacu w'umutumba, nazi n'abantu bakora ikibi naho nakagendeye. Nibiki nibiki? N'umukuru w'umutumba ari aho di iwacu, we nta ntuzi ugena ameze. Uraza akarenganyo kiwe. Eme, aho hiyo hariho umugore yariko aramutura ingorane afise n'ukuri. Jewe ndabaciye ko ariko aramutura ingorane, amubwiye ati: "Mva mu matwi," ngo sinkeneye ngo ikintu na kimwe wumva Burya niko yama. Yo, je ndabiravye bimbabaje gute. Ahubwo sinzi, yamubwiye ngo namuha amafaranga imbere yuko avuga, imbere yuko amusigure, ngo ajere agatwa ngo ubujambo, ngo nabanza amuha amafaranga, ngo amuhe ururimi. None we Ngo ntiwari ndonke umuzi? ururimi rwo kukwishura yo. None we ntiwari umuzi? Byambabaje. Byambabaje gute. Mbega wa munsi naza kumusaba ngo azaze kunterera igikumu kuri za mpapuro z'itongo naguze, wumvise anyishura ngo iki? Ko warabimbari. None ubona ko nahevye, nabanje kurindira mpaka ndose ivyo yansavye. Urazi uwo mukuru w'umutumba wacu kunyifato afise, jewe mbona afise vy'ukuri, jewe simbona ikintu comubera. Nta kundi kundi umuntu yobigenza, niho umuntu yogira gute ko atari twe twamushizeho? Atari twe twamushizeho. Kwemera. Erega burya abantu turabona neza ibyo bama baravuga mu maradiyo no mu mateleviziyo, nkumva yuko abakenyezi dufise uruhara na rutoyi mu vy'intwaro. Urumva? None ko bavuga ko murufise, ntari inguvu mufise zo kumugwanya? Jewe umengo nopfuma nitoza nkamusubirira. Yararararararara, ngo witoze umusubirire? None ico ciyumviro ni kibi ga ntunze? Uba umukuru w'umutumba? None se jewe numva umenga mu mutwe umengo ibintu vy'ugutwara umutumba ntivyonanira mbona. Mbega aho witoza canke nivyo waraye urarota? Nagomba yuko uno mutumba nawubogora neza ukamera neza, kuko urabona wononekaye. Mbe nk'ubishitse wokwitoza? None nari ndabikubwira, ndabikumenyesha ata cyifuzo ndabifiseko. Niba wiyumvira ivyiyumviro nk'ivyo vyo kwitoza, urabigira muguzi uca umenye ubigenza mbere havera kubise nigiye. Reka na wewe. Yemwe. Mwebwe. Mbere ubwo mbona. Yemwe. Aho ba. Mwaramutse. Mwaramutse. Wowe tugusanze hafi. Mahoro, mahoro. Akira. Aho rero. Urabibona. Ego. Ubona rero ni bimwe twavugana. Mwebwe sizobibagira. Tuguma utwibagira kubera ubona ko tukwibagira. Mukore, mukore bashi. Mwebwe sinzobiba. Wowe wotwibagira gute kandi natwe ntituzokwibagira. Uko turose kose turatekerezwa. Urazopfa kudukingira umutekano. Nzobakingira basha, nta kizobakora ko. Ari hakiri twobiki kumukumira. Urazopfa kudukingira umutekano kuri uno mutumba. Oya, murakingiwe. Jana ibi bintu mu nzu. Nibiki njana mu nzu? Ni ivy'abana banje banzanisha. Nawe uri n'abana ngaho, abo utavyaye mu nda yawe ubarondera mu nda z'abarundi. Ivyo bintu naho mubigira, je ndabona kumenga ntibibereye na gato. Birabereye. Kuki genda umwifate. Reka kunzungagiza. Umugore nawe. Mugabo ibyo ari byo byose bizohinyuka, kuko iminsi igishira hano Hinyuka, ubu musazi. irenga mirongo We ine. ntukomeye mu Imana yarayongeye ku buho. Turakupimurira ugaca udutuka. Imana ntiyayongeye kumaramarira. Twigire. Aha rero Maragarita, je naravyiyumviriye nsanga biragoye. Biragoye nyene kwisi nuko. Je rero ikintu nyamukuru kimbabaje mu mutima wanje, birya bintu nakwiyumviriyeko, ewe je naravyiyumviriye, ryama niyumvira, nsanga n'ukuri nakwiyumviriye ku bitari byo. None niko rero kwiyumvira nti ngenda gusaba ikigongwe. Aha rero nagomba ugenda ubuntu ngirira ikigongwe n'ukuri. None gashahu, ko mano urya munsi muka wafashe ukansheraguza urya muntu, none yasanze turiko turatukana, uzoheza umubwire yuko waje kunsaba ikigongo? Urya wewe upfa kumbwira gusa uti ndakugiriye ikigongwe, urya n'ibitoyi gose, mbere nzoguhitana. Jewe nta nzigo mfise y'akaziki. Harya vyahereye harya nyene urya munsi nyene. Ubu rero warandekuriye? Mbere bukeye nta nakimwe nasubiye kwibaza, narakurekuriye kera, ahubwo nuko utabimenye. Emwe kamwe, oya, nukurura umuntu. Ko witoye wowe Ndagushyitswe. nyene ukabimbarira ukansaba ikigongo, ndakikubwiriye n'ukuri. Hewe ndakubwire. Nta ngorane wanje. N'abatari jewe urahora gutyo. Yego. Imana iguhezagire, ikongera umugisha, uzuvyare benshi, uzuheke, kuko ndazi ko hamwe je ko nabuze harya gowe nibo kumbura bazohindukira bamfasha. None. Aha mbere rero ndabandanije. Bagiye, tuzoba dusubira. Nawe umutima Ego. ntugasimbe. Ego, murakoze. Ego. Reka kushira nk'iyo myose. Uno munsi mw'ijoro dukorera. Umunsi. Turaba turabipanga. Ndira ubwenge nibwagaruka ndakubwira. Ndimira n'ubwonko bukaza. Rero ushaka uyimaze niki gitoki kirinda guhera. Ataco dukoze. Mve nyaruca. Oya, ndazi we Uri kuramara. ndakumbaza. Mwe muri ko muri iki gitoki kitameze neza, ega turya uru ruhande nabo urabona uyo muno. Uko ushaka. Kungo abahita kungo. Ku ngoma. Ah, sapa. Mva kurya. We waruzi ko tutarose umwuga rero. Atari uwo kuroga, bashatse kuroga akazi naka, ndababwira basha. Ntaturusha n'abajya bigira ngo abafonctionnaire. Ndababwira. Barya n'abantu. Ndababwira. Ngaha muri twebwe hari n'umwe arimo. Ehesha nawe. Emwe, ibyo bintu ibyo ntawo bisabira ko naho byogenda gute. Ahantu burya tuhagumye, abantu babona umwotsi mw'ishamba baje ko bakwibaza iki? Reka rero basha twigire harya. Twigiye hariya. Twimuke. Uza kuzana we akabona aho twaje. Aramye. Akavuga ko Bate ngaho. Genda twereke. Acavuga ko ari babungere baragira. Kubera iki bigoye? Nene wari ubizi ko bigoye? Biragoye n'ukuri, sinari nzi ko twazubiye kwicara hamwe gutya. Nibyo Imana igira. Yego, nibyo igomba. Yego, yarabishatse none byabaye. Asha, oya, mbere kandi ni byiza rwose, ubona yaba ku bantu bose byogeye biragenda gutya, byobaye byiza rwose gusumba. Basha, nemeye ndagusanga ngaha muhira. Ewe, karibu kwera, urisanze, nuko atatwo ndakuza Imana. Oya, ibintu byabyo n'ibisanzwe. Usanze twabimaze. Agatima ariko. Yego. Umutima niwo mwiza, nayo ibyo umuntu atanga byo ntibisanzwe. Ibisanzwe nyene. None ngaha bigenda neza? Emwe, aha bigenda neza, ingorane n'izijya nyene usanzwe uzi, nta zindi. Yego, reka nawe jere co no guhanura kandi no kubarira, urazogenda kwa muganga mukobwa. Nivyo. Kwa muganga ingwara none novuga ko ari ingwara ko kwa muganga hajayo urwaye. Erega burya co biragoye nk'ivyo mu kurinda ndabikubaza. Urabona kwa muganga sindahamenyereye. Umuntu aja kwa muganga agenda ari buvuze akana canke wenyene akaba agwaye. Nayo jewe ivyo ndavyumvise, ubwo kwa muganga ntibasaba amahera menshi? None ugiye kwa muganga ugenda witwaje amahera, yego. Emwe, nanje ntako ntazogira, nzoyarondera kuko nayo nashiriye umupfumu, naramushiriye kandi ntacyo yamariye. Emwe, nzogerageza uko nshoboye, ntako ntazogira. Iby'abapfumu n'amafaranga yanyu babarira kuri gusa. Utwo dufaranga ndaturose, ndibaza nongera nzohava ndaguhitana umperekeza. Bana mutama azogufasha kuyarondera. Ah, nawe nehewe ntuntafise ngira ngo azofasha nyene. Nayo nanje ndihuse ngiye muhira. Nutundi nasize tw'udukorwa nza kuraba. Bashobora n'ukuri. Emwe, murakoze gose. Yego. Yego, n'abatari jewe muzoze murabagira gutya ugenda kurenza imitwe y'inzuzi. Mwebwe yemwe, nimuduhe. Twahaye abantu inyama. Emwe, ni ngorane aha zituzanye hano. Aha twebwe twari tuje by'ukuri kubiturako gukubera abasuma wepfo n'ukuri baraturembeje imyumbati, urugemwe aho ruri ehe bararandura, igitoke umubere barasomora, ibijumbu barisoromera, amateka ubu batanguye kurandagura. None tugire gute? Tuke twashaka mudutorere umuti by'ukuri. Urugemwe aho ruri, imyumbati aho iri, ibijumba aho biri barisi. None nzove kuri uyu ndarire kuri uyu, ndarire kuri uyu, ndarire mwese, genda bakure ndabararira. Erega turagowe nyakubahwa, turababaye. Inzara iri mu kutwica. None ndabagira tukigira ico turya. Twebwe twari twifuza yuko wodutorera umuti. Umuti nawe batoreye, gende murarire. Mwirarire. None akanyakubahwa nta kuntu mwora, ariko abagabo kuri uno mutumba murazi nka jewe nta mugabo mfise, aba nta n'umwe acura umugabo mu nzu. Ubwo none kayemwe ntimwofata abagabo kuri uno mitumba bakagira amarondo bakararira abo bantu? Nimwirarire mwebwe. Aje umugabo wanje ntari muhira. None umugabo None atari wumva noheza nkagira umugabo wawe atari muhira, ugomba ndamusubirire? Naho mutomusubirira. Kumusubirira. By'ukuri je nashaka Byumva. Ngira ngo Muvume bamwe mwaje murarika kunyereka ko mwatukuye da Oya, mama so kuvuga w'umukobwa. ko gutukura nyakubahwa. Reka ntuze utwishyura. Twebwe n'ukuri turagowe, turagowe, baraturembeje. None mugowe, gende mwirarire. Twashaka wewe urabona ko ugaba umutumba wose, utore n'imiburiburi abagabo batatu, bane, batanu bashobore kuturarira imirima nyakubahwa. Tuzobafasha mugabo kubararira tuzi imirima yuko sha. badushigikiye nabo turi kumwe. Mwebwe genda mwirarire. None munzaniye iki ngoma ndabagire guteroneka yiwe? Emwe, nyamba mugomba namwe tuvuge ko ari mwe Tukikura ico mutwibanye twari data. kukuzana twogikura. Uti iki? Twebwe twari twifuza Zaba tuvuga ko ari mwe nyakubahwa, ariko mutwiba. abanyagihugu None baza kututabariza. Genda rero mwirarire. Jewe akazi kanje no gutanga amaraporo nkamenya ibikorwa, sindoheza ngo nzi kurarira abantu. Nka jewe nyakubahwa nakubwira ko umugabo wanje atari hari, ntavyo None nashobora. None ugomba ndamusubirire? Mbega yemwe tuza Oya, kubikira? ntumusubirira, wontabari wodutabariza nyene ko tugutuye ingorane. Umugabo wawe ukatugira. atari hari, urumva si hari. None ubona Ivyo twogira ntimuvyumva none? None nta n'umuti dutorera? Umuti ndabatore nuko mugenda mukararira Hanyuma abo babiba. nitwabafata nawe. Mubarye nimwabafata. Ntabwo dufata, nabo tuzoshobora. Ntimwabafata. Urabona ko wobafata. Emwe, ngo twigire, je ndabona ko atanabo twaje kuganira. Reka tugende nta Ariko uko biri kose tuzokwirarira nangwa tuzobafata. Tuzovyimenyera. Twigire. None naba Nakagaruka. Tuzogerageza nta Tuzovyimenyera, ndababwira. Abagore Mukama wanjye. abantu marimari no mu rugo iwanje ko bambwira ivyo bambwira, mwari muje munzaniye iki? Genda. Hanyuma rero bafasoni, murabona amazi yazinduye ageze kure. Ibyo twashyitse ko mwabyumvise. Hanyuma rero murabona ko turangije mwisoze mbwa mutahe mubishyize ku muzirikanyi bijya bintu tuze ko byose. Tuganuke. Murakoze. Inama iri aho. Oya, nukuri umukenyezi ari aho arigisha akumvisha. Oke dutahe. Ugutaha nyene inama rero yari iryoshe. Yari iryoshe gusa. Oya nukuri yari inama. Reka nurya yayigirisha hewe ni sawa. Haha we wamubonye gute? Ahubwo. Emwe je namubonye nukuri nza numva n'amajambo avuze. Hariya abapasoni hewe bahabona. Gusa nawe ni naco gituma ubu dukwiye kuhabona nyene. Erega nivyo. Nivyo nyene. Urabona yatwigishije ivy'amashirahamwe. Je rero sha birya bintu Avuga ati- vyanyubatse vy'amashirahamwe. Asha. Emwe naho nshaje nzokwigerageza uko nshoboye nje mw'ishirahamwe. None bwari ubwa mbere uvyumva? Je bisa nuko umenga vyabaye ivya mbere. Ikindi kintu canejereje gusumba birya bintu vy'uko we uzokwitoza. Vyanezereye 100%. We wavyumvise gute? Jewe? Jewe naciye numva nezerewe cane gose none. Ntiwumva twahurije hamwe rero urakwiye kwitoza. Erega. Ndavye rero nk'ukuntu wanyihanganiye muri birya bintu. Urabona ko twagomba dupfa ubusa. Twagomba tumarana ataco dupfa. Twapfa ikinyene. Twapfa ikinyene. Nta na kimwe, Ko nta na hajya kimwe umupfumu twapfa. yari yaduteranije gasha. Ni naco gituma rero ukwiye kubishira mu ngiro. Hanyuma rero Maragarita, ntiduhave tumera nka wa mutira w'imfizi. Aha twari tuzanywe n'ijambo. Yego. Hamwe nimurimbwire n'ubu. Kandi ni ijambo rikomeye. Yego. Aha jewe twe n'uyu Mariya. Barakwihweje abakenyezi cyane cyane. Babona ingeso ziwawe ni ingeso nziza gose. Bifuza yuko woza kwitoza mu matora wiyandikishe tuzogutora. Jewe? Yego. Hama nunganiye umugenzi wanje. Nutwenge nturavyumva. Nunganiye umugenzi wanje hariho imvo nyinshi twage turihweza waranguye. Nka cane cane wa mukuru umutumba yaza kugusindira mugabo ukava mu muhanura. N'ibindi vyinshi wagiye urakora. Nukuri genda witoze uzoturongora umukuru w'umutumba. Urabishoboye nukuri. Tuzogira ubwoba na bukeya. None vy'ukuri mubona yuko bontora? Amajwi ni menshi. 100%. Nivyo. Yego. Je nanje umengo nibabaye batumye ngo sinovyanka nobigamburuka noza nkitoza hanyuma rero nkaraba yuko ndonka amajwi nkeya. Oyaronka cane. Oyaronka nyene. Kandi uri kizima nukuri. Urabishoboye. Kuko turavye ingorane wihanganiye. Bica biboneka naho woshika kuri urwo rwego woba witoje yuko nabo woba utwara wobihanganira kurya nyene. Umve nawe n'ibintu abagabo bacu barinze batwemerera bati ni mumutoze gose mubarire yitoze. Reka jeragirana abakenyezi gusa. Oya, n'abagabo bacu baratwemereye. Yego. Oya nivyo nukuri. Jewe ivyo bintu sinobihakana. Ndabigamburutse mubabwire muti yagamburutse ijambo mwatumye. Yego nukuri. Turabishimye natwe ko dukundiye. Yego. Yego rero vyankira iki? Nari narushe. Wewe? Mbona uriko urahezagira. Ngo uvuye emwe. Gaho ndi rino yaciye aza kumpitana. Ngo aho ndamuherekeza. None iyo mwagiye vyagenze neza? Vyagenze neza. Reka wari watevye nari ndagufitiye inkuru nyinshi. Hari ahantu yari yambwiye ngo ndamuherekeze. Tuze nze kuziza gusubira umugeni wa muhungu wiwe. Eka. Yego vyagenze neza no kutuzimana batuzimanye. Reka niho mbona umeze neza. Yego nta ngorane yewe. Hewe. Ngomba ndakubwire ko hariho abakenyezi bamye kumbwira yuko abakenyezi bo ku mutumba benshi mbere n'abagabo harimwo abanshimye yuko noja kwitoza kugira ndongore uno mutumba. Wewe? Ndashima kubigucisha ko nyene ngo ndakubaze ndakubwire ukuntu bimeze hanyuma urabe ingene womenyesha. Ngo uze witoze ngo urongore uyu mutumba. Yego. Yego ndavyumva. Ngo babonye ndabikwiye. Ivyo ntibishoboka. Ivyo ntibibaho. Mbe ndakubwire. Yego ugende witoze. Hanyuma bagutore. Urongore uyu mutumba. Niwe butwara nabi. Uhombeje ibintu vya leta. Bace baza agatongo kanje baterure. Ha, Eh? mugana we. Jewe ivyo navyo ndakwemereye. Oya mugabo na wewe. Ishwi. None ngaha muhira hari ikintu urabona jewe nonona. Ivyo ntibishoboka. Oya nukuri. Ntibishoboka, ntibibaho. Oya ko barinze bangomwa. Sindiko ndaguhata mugabo ngo unyemerere ku ngufu. None abo bantu bakugomwe bobo ntibafise abagore babo canke ntibafise abagabo babo, ntibagende bakitoza nabo bagatwara? Ndibabona Nabo batwara umutumba. Babona batabikwiye yumveye. Jewe rero niba wikwiye, jewe ntabyo ndakwemereye. Mugana wawe utegera ibintu wumva ibintu nukuri. Wewe wumva ivyo bishoboka? None hapfiki ngaha? Urazoreka abandi batwara. Umva n'ibikorwa nahora nkora nzoguma ndabirangura. Wewe urazovyanka, uzobirangura hehe? Wozo uzotega gusa umurima woba waraye, nta bindi. Mbega niwe twara umutumba, uzoheza ko mu guca urubanza usanga bicaye gutya, uzoheza ufate intahe urikize hasi gutya? None ugira ngo ijya ntahe niyo irimo ijambo, niyo irimo ukuri gusa? Ndakubwiye nti ivyo bintu ntavyo ndakwemereye. Niwaramuka ubigiyemwo naho uzoca wimenya iyo uba, nanjye nzokwimenya. Jewe nanje nabikubwiye ndiko ndabigusaba kandi ndabikumvisha ndabigucishako kugira ngo uvyumve. Yampaye nkawe. Mbere reka nje kwiryamira, ntavyo ndakwankiye, uragenda nzovyiyumviriza. One hajya amahera basabye nayi? Nawe sinakubwiye? Urumva naguze intungwa hama nsigara ko makeya, nico gituma nagomba ubu ndifitiye 1000, uzompe bijya 2000 nagusavye kugira nzoze kuyigombora. Uraza gutora, nta ngorane. Uzoca uyansubiza vuba ariko. Nzoca ndagusubiza. Hama ikindi naco, wa muhungu, nagomba umpanure. Erega wa mugore wanje yasaze, nukuri. Ukamujana kwa muganga. Mbega ugira ni ugusara kuwundi? Yirirwa arambwira ngo agomba kwitoza, ngo azarongore umutumba. Wumva ivyo vyumvikana? Mutoboto, none ico kintu nico coshobora kukubuza yuko ashobora kwigira kwitoza? Erega abanyagihugu bamwemera, none hari ibindi? Ari wowe vyo wovyemera? Ivyo ntibibe intambamyi no kumureka. Mu maradiyo bahora babivuga yuko abakenyezi bashobora kwitoza bakarongora abandi. Wumva hari ijambo naba nkimuvugana mu rugo rwanje? None, Ewe. umugore arashobora kuvuga n'umugabo arashobora kuvuga, kuko urugo ni rwa babiri. Murashobora kuvuga mwese, nta ngorane, nta ngorane zirimo. None urampanuye nze ndamureke yitoze? Yego, erega igikuru gikuru ni ukumvikana. Iyo mwumvikanye nta kintu kiriho gishobora gutuma coshobora kubuza yuko ashobora kuyitoza. Erega mfise ubwoba bw'uko nibaza yuko azoca ahindukira akanganza. Oya, ntawe kuganza, ashobora kumera nk'ukuri kuramera. Nzomureka. Yego, nukumureka. Mugabo Nivyo. Oya. Mutoboto, nivyo, mureke. Reka nzovyiyumvira. Jewe rero ndi umukuru w'umutumba, urumva nashaka hagati yuko notsinda mu matora. Nagira nakukuburana. Oya, hanyuma ukandondera n'akandi ko kugota uwundi mugore ambangamiye, nawe nyine agomba kwitoza. Ni Mukamutoroto. Hanyuma rero ibyo byose ubingiriye, basha ukuri ntagukoreye bikaboneka. Nuwo gusa? Nuwo gusa. Ndawufise nakuyibuha. Ehe. Yego. Yo mwoba mukoze ntuzi. Ntubona? Ehe, nguyu. Urabona rero aka igihe uzogenda ugenda nyene gutorwa, akazogenda ugasize munsi y'ururimi. Yego, hanyuma uyu nawo uzoheze umutege ahaca, ugiye guca mu nzira aheza utambuke. Hanyuma muri iyi minsi nayo, muri iyi minsi uzohore udurisiga uyu, ugendana naka mu mufuko. Uzura wisiga uti nzotsinde, bazontora, abantu bose bambone neza. Nivyo. Murakoze. Ndagutekerere. Wavyumvise? Ndavyumvise, akantu ugashira mu kanwa. Munsi y'ururimi. Uyu nawe ni uwo kuyisiga. Yego. Kandi ubundi nzohora ndawutegaho aciye ujya mu Nuko ahaza guca. Emwe ntituzovugana kabiri. Uyu nawe ukuye ibuha. Ibuha? Yego. Abagomba kura na bose bahora bazi wanje. Yego barabimbwiye. Yego. Ukurikije neza. Emwe je uzobumbarira. Kandi rero mu gutaha yagira uza guha bwakeye mukorana mu ntoki uwufise mu mufuko yego. Murakoze. Yego. Yego nge ndabahereza ko kuba shimira. Yego. Sigaye tuzoba turabivuga. Yego. Murakoze nuko. Yego yego. Genda rero sindaguherekeje. Yego. Yego. Murakoze. Yego. Iranisa yino. Wararukunda. Nyokuru waso. Usanga asa Imaze gusha ntayo. Muze muraruhuka. Muheba huriya mwana. Tujandajande. Marusose si umwasi ambona muyiti. Hanyuma rero eba faso. Yego. Wumva amatwi. Uwo mwana. Ngira agomba gusinzira. Hanyuma rero Yego. Wumva amatwi. Mukamenya rero yuko akayoga nako karyoshwa n'ijambo. Yego. Yego aha tugira amahoro. Nasagara. Tugira amahoro n'iterambere kuri twese. Aha rero sinirirwa ndabisha amajambo menshi. Ijambo ryatuzanye murarizi. Murazi yuko twaje kwigina uwo mukenyezi yarose intwaro mbere tubanze tumuha amashi. Mwongera abandi. Mufasoni. Aka kagwa twagashikanye ngaha kugira tugukeze. Yego murakoze. Umugenzi wawe ko atari ngaha tutamubona, icuma twamubikiye twamusukiye urakibika uraza kumushikiriza. Hanyuma mu majambo make urumva nta wo kwirirwa arakwisha menshi. Twaragushimye abo kuri uyu mutumba bose kuko uwarahasanzwe ahubwo si twege tubonye atuvuye ku gakara. Intwaro yiwe azi umuntu agiye yari tugejeje ahamanuka. None rero twagutoye ngo uzotubere urumuri natwe tugukurikire tuzokugamburukira abangejeje aho ntitugire amahoro. Ze muramurabira ntagorame. Tutwara neza. Na wewe. Banze mureke rero kuboroga. Mwese nimwicare mwese. Mbega ivyo vyovyo ni biki ngaha? Ese wewe musire ngaha icara. Margarita. Ivyo vyo ni biki ngaha? Aba bari abakenyezi bari baje kugeza kubera nyene natowe. Ah. Ahubwo ijambo nyamukuru ahubwo. Nyakubahwa. Yego. Mukuru w'umutumba. Bya bisuma ngibi. Twabifashe. Abantu bahora baturaza kwijora. Naba bo ubu nawe umupfumu yama abesha abantu. Urabona ibyo twamufatanye ngo avuza abantu ngo ngo birashobora kuvuza ngo birashobora kuvura malaria. Ngo malaria. Ndaba Umukomvyo twazindiye mpaka duhemuka tuba. Hari impuzu ibirato aha hose heraba. Gutuma tuba tuje kugusaba uruhusha. N'uyu mupfumu wese Yego. wajana kw'izone ubu nyene Yego. na jewe ndi munyuma zanyu ndaje. Muzoba mugiye. Mwana mwebwe nyene ntimuze kuhava ntashize. Yego. Oya, oya, twari twaje. Oye. Tagaho. Kubahwa mukuru w'umutumba, icyo nicyo twagutoreye. Neza twomwongera yandi mashi. Nicyo twashaka. Ibyo bisuma byari byarananiranye ijoro umutaga, ehe, ngabo byari byarase ko bafatwa, kuko bagira aho bofashwe umukuru w'umutumba uwo agiye bacamufumbatisha. None, Agaca wamenga ashira mu bakorera hamwe. Ahubwo sinzi imbere nawe nyene ingene atafashwe. None rero twebwe icyo twifuza cari ico nyene, kandi noneho akuzuye ntikamurikwa.